ביז וואנעט אז ס'איז געווארן א מנהג המדינה אז אזוי ווי ס'איז דא ישיבות וואס זיי רעכענען אז זיי זענען מוכרח לערנען לימודי חול, און אפשר זענען זיי טאקע מוכרח בזה. און דא ביי זיי תלמידים וואס זיי קענען אזויפיל בלאט גמרא אויף אויסעווייניג, אזויפיל פרקים משניות אויף אויסעווייניג, זיי האבן מצליח געווען אין לימוד קיום המצוות וכו' וכו', און קיינער מאכט נישט דערפון קיין וועזן. ניט נאר די ראשי ישיבות און די מלמדים ניט, אפילו די עלטערן אויך ניט. מהיכי תיתי ער קען 100 בלאט גמרא אויף אויסעווייניג, קען ער 200 בלאט, האט ער אפגעלערנט א עטליכע מסכתות. דערנאך בשעת ס'קומט אבער רידזשענט, ווער רעדט נאך אז אויב ס'איז נאך דא דאס וואס נקרא בלשון המדינה קאנטעסט, און ער איז מצליח בנוגע צו שעקספיר און בנוגע צו א צווייטן שיקער א גוי וכו' וכו' וכיוצא בזה, איז אט דא ווערט דער געוואלדיגער שטורעם, און די הנהלת הישיבות און די ראשי הישיבות און די בעלי בתים רעדט מען זיך ניט, און אלע צדיקים לאחריהם, און מ'איז דאס מפרסם בחצוצרות וקול תרועה. אז מען זאל וויסן זיין, מען האט גענומען א בחור וואס האט געקאנט לערנען כל היום כולו לימודי קודש, און מען האט אים אריינגעשפארט ביסודתו של אותו רשע, צי דאס איז שעקספיר, צי אן אנדערע, צי וכו' וכו'. במילא מוכרח מוכרח, אבער וואס איז דאס איז דער נהנה מסעודתו, וואס איז די הנאה שבדבר? פארוואס דרוקסט ניט אפ אין צייטונג אז דער און דער תלמיד איז קלאר אזויפיל און אזויפיל בלאט גמרא אויף אויסנווייניג? און דאס איז ניט א ענין של הידור מצוה, דאס איז מהרס די יסודות פון חינוך הכשר. ווארום א תלמיד איז א תלמיד און א קינד איז א קינד, און ער זעט אז מ'צאצקעט זיך וויפיל ער קען שורות פון פלוני בן פלוני של אותו רשע, איז דאס איז מיט זיך אז על כפיים חכותיך, און ס'איז גארנישט שייכות צו זאגן, און להבדיל רבא און אביי וכו' וכו', גארניט איז מהיכי תיתי. און אט אזוי איז דאס די הנהלות פון ישיבות, און אט אזוי איז דאס די עלטערן, און אט אזוי קומט עס דערנאך אראפ פון די אבות אין די בנים. ווארום אט דאס באווייזט אויפן יחס וואס מען האט צום נפש האלוקית, צו נפש הבהמית. און אין דעם פרט איז דאס גאר ניט נפש הבהמית, כ'מיין דאס איז ניט די עיקר דערפון. אז בשעת ס'קומט צו א ענין פון נפש אלוקית איז גארניט, איז ער משלם חובתי מה חובתי ואעשנה ווי די גמרא זאגט אין סוטה, בשעת ס'קומט צו עניינים של דרכי הרשות איז אין קץ און אין גבול און אין מידה. וואלט עס געווען א סעודה פון ערליכע אידן, א ענין וואס פארבונדן מיט רבא אביי און רמב"ם און איך מיין און ראשונים און אחרונים ביז דעם רמ"א, גארניט וואלט ער וואלט גארניט וואלט ער אויכעט הנאה געהאט אן התפעלות, ניט ער וועט עס דרוקן אין צייטונג ניט ער וועט קויפן דעם קינד א קאר דערפאר וכו' וכו'. ס'קומט א סעודה און ער ווייס אז דאס איז פארבונדן מיט אותו רשע, אט דא איז א הנאה בלי גבולות און דא קויפט ער אים א קאר און דא שיקט ער אים אין קאנטרי און דא גיט ער זעצט ער אים אוועק אויבן אן און דא פאטאגראפירט מען זיך און דא לאדט מען איין אלע קרובים און אז ס'קומט צו א להבדיל צו אנכי הוי' אלקיך קיינער צאצקעט זיך ניט און ס'ניט תופס מקום וכו' וכו'. און אט דאס איז דער לימוד וואס מ'האט פון ענין המגילה לכל השנה כולה אין דעם ענין עיקרי. ווי גערעדט פריער בנוגע אז זאל זיין דער וזכרם לא יסוף מזרעם, אז ס'ניט מספיק אט דאס וואס עלטערן גיבן קינדער א חינוך אויכעט אין ענייני קודש, ס'דארף זיין ניכר אין דעם חינוך אז אין וואס באשטייט די הנאה פון די עלטערן, באשטייט דאס דווקא אויב דאס א סעודה של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, און אט דעמאלט קען עס האבן די כלים של בית המקדש. ברענגען צו דעם מסמך גאולה. לגאולה, אז פון די גאולת פורים וועט מען אריינקומען אין כימי צאתך מארץ מצרים, גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו בקרוב ממש.